Oke guys, kali ini kita review ayam putih ya guys ya, yang kemarin sudah sembuh dari ngorok. Oke, ayam itu sudah sembuh dari ngorok ya guys ya. Tapi guys ya, kondisi badan dia belum stabil karena dari efek over penjemuran ya guys ya. Badan dia tuh masih lemes, masih panas dan belum stabil lah. Kalau kita gebrak sekarang itu efeknya akan bisa merusak, takutnya bisa merusak bagian dalam dan otomatis ayam itu akan nambah drop lagi guys. Jadi kita usahakan agar kita ini sabar ya guys ya, sabar dan menstabilkan suhu tubuh dia, kesehatan dia agar total ya guys ya. Kita lihat ayamnya. Ini ayamnya guys ya. Untuk ngorok alhamdulillah udah sembuh guys. Tapi kita lihat dari kondisi dia berjalan, tingkah lakunya itu menurut saya kurang sehat ya, tidak agresif kayak ayam-ayam sehat sebelumnya. Kita lihat. Ya paling saya akan berikan dia vitamin dulu ya guys ya, kayak misalnya kaitong, hemaviton dan jamu-jamu tradisional lainnya ya, yang ada di toko ayam ya guys ya, toko hewan. Ini ayam saya jujur beli murah guys ya, beli murah di sekitaran 170. Ayam ini 170, saya dikirimin videonya. Dia tuh waktu pertama tarung itu emang bagus, ada brakot dan sering mukul ayam. Dan kita lihat di punggungnya guys ya, ini tarung juga sama ayam brakot juga. Bentar saya ambilan. Nah ini di punggungnya dia masih ada bekas tarung. Kondisi ayam merah merono, cuman kondisi ini belum cukup buat diabar ya guys ya. Untuk sehat pasti sehat ayam. Tuh ayam, jalannya lihat jalannya. Jalannya masih lemes guys ya, karena efek dari panas matahari yang over itu ya. Paling saya kasih bekicot dulu pertama buat mendinginkan suhu tubuh di dalamnya, dan saya tiap pagi dan sore insya Allah tak kasih lidah buaya ya guys ya, atau mungkin timun guys, kita bisa coba. Ayamnya guys, alhamdulillah guys ya, beli murah dapat ayam bagus. Kalau kita punya ilmunya kenapa tidak ya guys ya. Saya mungkin akan coba cari di apa ya, pasar ayam yang bekas bedu atau yang rusak lah ibaratnya, cuman bedu ya, jangan yang kalah. Kita review nanti, kita proses beberapa minggu atau hari proses sembuhnya, dan kita lihat perkembangan ke depannya apakah bisa dikontes lagi atau tidak guys ya. Syukur-syukur kita nemu ayam yang bagus ya guys ya. Nanti kita bikin videonya saat saya cari ayam itu di pasar. Oke guys, untuk kali ini video sampai di sini saja review ayam putihnya. Nanti untuk perkembangan selanjutnya, untuk kabar-kabarannya kita upload di FB karena di YouTube tidak bisa karena dilanggar ya guys ya. Nanti saya akan kasih link FB saya jika kalian ingin melihat ayam putih ini tarung ya guys ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.